Ainda miembronan di fraccion di AVP no ta comprende dicon gobernador no a firma e presupuesto 2014. Un biaha mas e siman aki otro miembro di e fraccion Berry ta pidi atencion di gobernador pa e hechonan. Djabièrnè Promé Minister a bishitá Gobernador den un último intento pa haña e ratifikashon di presupuesto 2014. Nada no a kambia sinembargo na e instrukshon ku Gobernador a haña pa wanta e presupuesto tanten ku ta analisá e dokumento aki pa mira kon e ta kuadra ku e trayekto di IMF. Gobernador komo representante di Korona a sigui e instrukshon segun dekreto real. Entretanto, frakshonnan di D 66 i CDA a kuestioná gobièrnu di Reino riba e situashon di Aruba. Djamars a haña kontesta riba nan preguntanan. Nan no a keda satisfecho ku e kontestanan pasobra nan no ta haña ku nan ta haña ku e kontestanan no ta basá riba rechtmatigheid i ku nan no a bin ku un solushon. I p'esei nan a pidi un investigashon awo na Raad van State pa bai chèk e parti ei di rechtmatigheid i pa si nan por bin ku un solushon. Pasobra esei ta loke nos kier awe mainta ta un solushon. Ayer anochi mi por a skucha Minister Plasterk ta papia ta bisa ku eigenlijk e ta wak ku nan e mester a reakshoná asina pasobra e ta wak ku Aruba ta bayendo atras i pa e no kai over di e klip i sin ku nan hasi algu pero nan mester sa tambe ku eigenlijk nan no mag di mete den nos asuntunan finansiero. Esei ta un akuerdo ku nan ku nos tin den Reino ku huntu Bo ta check defensa, bo ta check scheepvaart, relacionnan exterior y tambe nacionalidad, pero asuntonan financiero ta keda pa cada pais. Consecuentemente responsabilidad financiero tambe ta pa cada pais. Minister di Asunto Interior, Plasterk, a recomenda Conseho di Minister di Reino pa instrui Gobernador pa no firma e presupuesto 2014. E ta bisa cu Aruba mes ta dicidi riba su presupuesto, pero stabilidad di e pais ta un responsabilidad di Reino y Den Haag. Mester intervení awor pa den futuro no parse manera Hulanda tabata drumí ora Aruba tabata na rand di un abismo. Hulanda no mag di mete den asuntunan aki. I ora nan mete, ora ei e no ta bai fair tampoko, i ora ei nos tin un problema. Manera mi por a skucha tambe ku eigenlijk si gobernador a bisa di dia 28 kaba ku di mei ku e no ta bai firma, pero tòg e lei a yega parlamento. Esei ke men ku una bes e pasa tur e kanalnan ofisial i e yega parlamento, parlamento a aprobá e lei i manera nan bisa gewoon in de wandelgangen, gobernador mester gewoon teken bij het kruisje. E miembro di Staten no ta mira motibu pa gobernador kuestioná e presupuesto 2014. Di mes forma avp no lo karga e konsekuensianan di e falta di ratifikashon di e presupuesto. Pero Lorna Farlaku konosé gobernador personalmente. A verwacht di gobernador un actitud hopi mas diferente. Mi tin hopi aprecio p'e, mi tin hopi admiracion pa señor Refunjol, e ta un bon amigo tambe tambe di mi, pero mi no a spera e actitud aki cu ta bay perhudica un pueblo. Pasobra bo por bisa si cu Hulanda ta su hefe, pero tin bia bo mester para pa bo hefe tambe. Na un manera respetuoso bo ta bisa bo sa, Mi no ta di akuerdo pa tal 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 motibu. Esei tambe ta un un eskogensia. Esei tambe por. Konseho di Minister di Reino a pidi Gobernador pa no firma e presupuesto promé ku hasi e investigashon independiente di esaki, un investigashon riba durabilidat di e presupuesto. Hulanda ta kere ku e situashon finansiero públiko di Aruba ta preokupante, pero Gobièrnu di Reino a nenga di skucha Raad van State riba e kuestion aki. Mi ta kere ku tambe ku Gobernador por a para i bisa na un manera respetuoso, Hulanda, mi no ta di akuerdo ku loke Hulanda ta pidi mi, esaki ta mi pais, esaki ta mi pueblo i mi ta trahando na e bienestar di mi pueblo. Mi ta wak ku si algo, si mi no firma e presupuesto ku e tin konsekuensianan drástiko, hopi desastroso pa nos pais. Despues di esei, gobernador a mustra boluntat pa firma un lei di emergensia, kreando e senario pa fiansa pa kumpli ku e nesesidatnan presupuestario inmediato. Un akshon ku diferente parlamentario di avp no por desifrá. Bai bisa bo pueblo, Kuma ta bai wak nan di nan wou bisa nan ku bo sa, mi a tuma e desishon pasobra Hulanda a bisa mi ku mi mester hasié. No, tin biaha bo mester para pa bo pais, tin biaha bo mester para pa e bienestar di bo pueblo. I ounke ku e tin su konsekuensianan e ora ei, tur hende lo atmirá bo hopi mas pasobra nan bisa bo para pa nos, bo para pa nos konstitushon, bo para pa nos derechonan fundamental. I tur hende ta konsiente ku nos ta den problemanan finansiero, no di awo, nos no a skonde esei pa pueblo. Pasobra den tur mi disertashonnan m'a bisa, m'a papia semper di e responsabilidat di pueblo. Esei ke men ku tur hende mester a kontribuí. Ami semper a papia di esei. Mi no a bisa ku tur kos ta bon. Pasobra nos sa ku tur kos no tabata bon, pero nos mester hasi un skohensia. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.